twonge tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu muri iki cyumweru cyose twagihariye patrice nafatiro mu biganiro byacu byambere ngewe nijayemo imurinda habi muri studio zacu utaba moreyare patrice twonge tuguhaye ikaze yego ndakengurutse cyane kandi ndahimbaga uyonge kane turagira ngo rero utubwire noneho watubwiye amateka y'ingoma uburyo zagiye zigira ahose noneho turagira ngo tubwire ikiranga ingoma ingoma z'uburundi ni ingoma zisa ku isi yose nzima zirakabona zinagiye no muri unesco ingoma z'uburundi ziri isa reka mbanze mpere ku mabara ku byo tubona amabara ku bisanzwe ingoma zifise amabara atatu ku bwa mbere na mbere zirafise ibara ry'icyayi ariko rushato zikagira ibara ry'igiti zabajwemo hakaba kandi n'umubabo umubabo uri hepfo ibyo nabigiriye uburonzinda za kugurukira agafoto uje kuraba ingene ingene ingoma ifise amabara n'ingene ifise amazina neza na neza ariko ingoma irashaka gucapwa ko ayandi mabara ingoma irashaka gucapwa ko ayandi mabara amabara icapwa ko ni amabara ni ko ari amabara mashasha imbere y'uko uburundi bwikukira ingoma zose z'uburundi zaba zifite amabara atatu ibara ry'urushaho ato aricyo cya ibara ry'igiti n'umubabo ariko kubvaho uburundi bwikukiriye bukagira amabara atatu hariho ingoma ijya amabara atatu n'ingoma y'umwana kanatsinda umwami niwe atanga amategeko ni w'igihugu kigendako ko habwiriza kuja ko amabara atatu arashaka kujya ko ukwari kose urashaka kuyacapa ko ukwari kose icyiza ni uko ucapa ko ibendera ry'uburundi ntugabe udacyafite ko ibendera ry'uburundi ugashyiraho ko amabara atatu y'uburundi naho nyine ntacyo Kuva mu gihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kabiri bararongeyemo ayandi mabara amabara

nacu ikibuto cy'uburundi ubu ni mu bintu by'ingoma ziri mu kiganiro cy'abarundi naravuze ko kijya cy’u cy'uburundi njyewe nzogerageza nzosaba nkuko ndikundasaba ngo ibendera rihindugwe ricururwe nzosaba na kijya kibuto cy'uburundi ujya mu ganda uhebwe haba ikindi kintu kiranga ubu ngaba rundi ni uko rero hakacya haba n'ingene abavuzi b'ingoma bambara abavuzi nk'abarundi ni ikindi kintu kiranga abatimbo kama Abatimbo b’u b'uburundi barafise ingene bamenywa kera bambara impuzu z'igiti ni kubashaza bambara amapfundo bayita amapfundo bayita imigwebero bambara amapfundo y'impudu y'igiti bakongera ko bakongera ko indabyo bagiye babyita hanyuma bakongera ko n'ubuyeye bakongera ko n'ibihete niko byagenda niyo niko bambara hanyuma ukore igihugu cyagiye kirongereza amateka y'uko igihugu cyagiye kirabandanya mu nta yo kwikukira hafi y'ihazanye y'amabara atatu igihugu Burundi imbere icikukira abavuzi b'inkuba bambara amabara atatu ndavize n'amafoto mugabo umugambi w'ipilona kuva wiganje umugambi w'ipilona wiganje kuva mbere kuva mbere mu gihumbi n'amadishani mirongo itandatu na kane umuganga ukiganza ni ukuvuga abavuzi b'ingoma bose benshi bakibatangura kwambara amabara abiri ibara ritukura n'ibara ryera kuko yari amabara y'umugambwe iporona ibyo birabandanya n'ubu niyo tawa hariho umugwi wambara gutyo n'ubu hariho n'indi migwa usanga iri ahandi hantu yambara uko kandi ibyo ugasanga n'ingoma ntacyo yabwira mu umuvuzi w'ingoma yabwiriza kwambara amabara simbizi niba warangije icyo ngicyo turi ku myambaro no muri cya kiganiro twabonye bagenzi bacu bakoze bakigarutseho noneho turareba ngo uze kutubwira itandukanye izo hagati y'abatimbo n'abavuzi b'ingoma kuko icyo gihe ntabwo ndikubasha gusobanukirwa neza unatubwire n'abandi bavuzi b'ingoma twabonye mu gihugu cy'u rwanda bajye marushanwa mu gihugu cya tanzania niba ntibeshye cyangwa muri kenya mu marushanwa yo muri afurika y'uburasirazuba tubiriya ngo tubwire bariya baseruka bar'abatimbo bar'abavuzi b'ingoma barya bagira ikibazo kiryoshye rwose cy'itandukaniro ry'umuvuzi w'ingoma n'umutimbo nibaza ko wondeka ntibafu nzo kigarukire ejo ntokigarukire ejo ko n'ikibazo nthoramutima buramenya gusa abantu bavuze ingoma bar'ubwoko butatu hariho abatimbo abatimbo ni ukuvuga kuva kuri ba sena ba sekuru bavuze ingoma bagiye barahanahana ibanga kandi ibyo banga bakaribandanya abo ni abatimbo aha uri kumwe n'umutimbo kama nibyo nakweye ku babyeyi bakaba babihawe n'ababyeyi gutyo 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 hanyuma babera gatoya hanyuma hakaca haba abavuzi b'ingoma bavuga ngo abavuzi b'ingoma oya abavuzi harimo agasozo yi cyerekana ko ari umwuga ku bisanz'abatimbo ni bavuzi b'ingoma njyewe bajya bahandi bavuze ingoma ngo badafisi banga nkatwebwe nabavuzangoma habona ba kabiri hanyuma hakaca abandi rero bandi bavuza biga ingoma nabiga ngoma niko ndabita rero mu buryo busanzwe njyewe ndabivuza uko muganga bavuzi ingoma ku bisanz'abavuzi b'ingoma nabafisi umwuga wo kuvuza ingoma iyo myambaro ntikwiye na gatoya imyambaro ntikwiye na gatoyi abavuzi b'ingoma bambara amabara y'uburundi none hari icyo bitwaye ntibaheza izo ngoma ntibyaheza ngo zibeze ikibaya iby'uburundi ingoma z'uburundi ni iz'uburundi ni itekagi ry’iwacu ni ibangagi iwacu na jowel ngaha muri canada ndahamaze imyaka cumi n'umunani bajyaho bamaze imyambaro y'umwaka umwe n'igice nyamata y'imyaka itatu mu ntuzemo mu rwanda jemaze imyaka cumi n'umunani muri canada ingoma ndazivuza nk'uko zivuzwa mu burundi ntera nk'uko bavuza batera mu burundi nda nk'uko ziserukirwa mu Burundi, nta kintu na kimwe nk'urako jya umuguyi wanjye muri canada ngo mbubaze urafise kure urabizi njyewe ibendera ry'uburundu ntabwo ndaritwara ni umuguyi wonyine ku isi yose nzi mutwara ibendera urazubaza n'abandi bose none rero turagira ngo tunatubwira imizirizo ku ngoma y'izuba ubwa mbere n'ambere aha hari icyo nagomba kumenyesha rero kabaza wembi teve

uwo muziro ntubaho nawe wiyamirije nawe wiyamirije kandi naratanze n'ibyerekana ko umugore avuga ingoma atari ingorane bityo ntibigomba kubanza kukivuga kuko bose bavuga ngo nta mugore avuza ingoma ngo nta mugore avuza ingoma murazobanze mubanze mumenye akahiseke n'amabanga y'ingoma hanyuma ntikizira ko umugore avuza ingoma nikizira urumvise nikizira ko umukobwa aza aho babazira ingoma igituma ni uko iyo bari kubara badzi ingoma ni igikorwa kigoye rwose kandi mu burundi hariho abagabo barafise ingorane z'impunzu kama bambara abagore bo baba barabishoboye barafise imvutano mugabo abagabo abagabo barafise ingorane z'ukuruntu impuzu impuzu bambara iyo bambaye rero bambara amapfundo amapfundo nayo ni nk'imbega imbega rero nazo nturusha kuzi ingoma mu kubaza ingoma rero baca ko baba bari mu ishyamba kandi bakaba ari abahungu abari abagabo gusa hari igihe baheza bakabaza ingoma baruko zabaremye ugasanga ntacyo bambaye ataciye bambaye rero ntibakeneye ko umukobwa akanaka ahabasanga ahabasanga iyo bavuze ko ari umugiriro ni ukugira ngo ntihabwe haba ingorane ntihabwe uwo mwigema ajye aho bari uwo mugore ajya aho bari ntihabwe habe ingorane ni ugukunda abantu ni ukwanya ingorane N’uwo uwo mudzira kirazira gukana ingoma ntushiremwo akantu we wuzi ni bavuga bati akari mu nda y'ingoma kaminuwa nwayi i kirazira kurara ku buriri buca mugenda kubaza ingoma cyanyange muja ku muganuro igituma ni uko wohava ukonnyokegwa cyane ugahava uruha rwose iyo waraye ku buriri ibyo birumvikana hanyuma ugasanga bukeye ntushoboye gukora ibyo wabwiriza gukora ntawe ingoma atari ko aranywa kunywa kutanywa n'umudziro kutanywa n'umudziro ubwiriza ingoma uri kuranywa ntawe upfutse ingoma kandi hanyuma ngo ntanywe inzoga wavuga igihe ingoma uranywa wari umudziro ko umuhana wose abatimbo bacya bakagenda batanyoye cyarazira abatimbo bashyitsi iwawe babwirizwa kuzimanwa ko ku mvure wasanga abantu bari ku kirari aho umwami aho abavuzi b'ingoma baca batikwije wasanga umwami abwiriza kurungika inturire z'abavuzi b'ingoma z'abatimbo aho baca kugira ngo baheze banywe barengane aho nta mamuntu avuze ingoman'umwe yambaye icuma sa e, wambaa yambae ibirato avuz ngoma ta mutimbo ahenaz urio uravuza ingoma uriko uratamba ura ipfundo rigapfunduruka ucuva kungoma undeneungoakasubra nyuma ni kintu cyonyine gituma umutimbo ariko aratambira abakuru apfa gutambira abakuru umurisho w'ibudahedze iyo impuzu iyo imigwe yambaye ikenyurutse buno nyine aca kirazira kirazira guhena nta ngoma zitagira kirotsa kirazira nta ngoma zitagira kirotsa izo ngoma ubu uzatse imana igihugu nacyo kitagira imana kiba kigowe nta mutimbo atera ngo emwe basha ibyo rero nkacu ambwira n'umutimbo yitwa umutimbo akaba yego yavugiye muri kabaza webeteve akavuga ngo e basha basha ni ukuvuga umuntu bashahuye umuntu baciye amagara umuntu wese atera mu ngoma atera ari umwami atera yitwa umwami ntushobora umwami ntetse tukana umwami nta muntu yita ngo shah nta muntu witwa ngo shahu uya umwami cyaradzira umwami avuga neza umwami ntavuga nabi umwami avuga amajyambaga eze kirazira mwakaza wumva umuntu avutse ndaza kukuronderera ku munota uwo muntu yita umutirimbo akavuga ngo bahamagara ngo ye kirazira nta mutimbo avuga ngo ye kirazira nta mutimbo kandi avuga ngo ye ntore mwe intore ni ingoma n’ingoma, ingoma kirazira ni umuziro kirazira gutukana kurabana nabi mubvudzi ingoma icyo ubona umugiro kirazira kuvugana mubvudzi ingoma abavuzi b'ingoma abatimbo muba mwuzi muba mwuzi ibyo muvuza, muba mwuzi ibangamufi se ntimuzare yo kuvugana kuntu ntuzemuri imbere y'abantu imbere y'abakuru muvugana ngo nibura amukiwe ngo nibura amukiwe umwe aragenda akavuza uwundi akagenda akavuza hanyuma agatamba aho kirazira guha umugongo abarororerezi wewe uheje gutamba uri umwami umwami ntaha umugongo abantu nta bantu baraba umwami mugongo neza na neza umwami rero ko adaha umugongo igihugu cyiwe uheze gutamba umurisho uca usubira inyuma ugasubira inyuma neza uraba uraba abo bari kuratambira hajya rero abakoroni hajya mu bazungu usanga mu bintu by'amateyate ibintu by'abaninde ngo kirazira kugira ibinibi n'ibinibi n'ibinibi natwe mu burundu tuba tubyifitiye aho kirazira guhenura ingoma umuheto ubuvunitse ingwano kandi kibandanya kirazira kirazira gutuma hasi kuko umurisho witwa umuheto umurisho ni imyamu yitaye ni ukuvuga ko urugamba rukunaniye uribuka ko umuheto ari ikigwanisho kirazira kutubaha ingoma zivuga imana umwami uburundi hari abavuze ibingoma bamwe usanga bariko baravuga asanga ari karitemberera rikasanga ari karitemberera muzo bibona no kunuze ko muri YouTube ziriho biriho ugasanga umuntu ari ari hagati na hagati umuntu ze mu mu, canke ari mu rugo ugasanga ntacyo ari kirazira subira inyuma tugiza ku ronkwami umwe umuntu ari karatamba numwe niyo batamvye ari babiri burya ntibitwa ko arabami babiri nabantu babiri bari mu gishingo cy'umwami umwe aho kirazira kugira abatimbo bangana n'ingoma habwirizwa kuguma hariho umutimbo yirebanga uwo mutimbo yirebanga ntiwaserukire ingoma akaremurisha abandi kirazira gusiga ingoma yo ku muheto itagira umutimbo kirazira ibyo rero ni ibindi ni ibizira mu ngoma Mugabo rwego ngaha ngeka wabyumvise ndakubwiye ibintu umuntu wese yobona. burya hariho ayandi mabanga y’iwacu. hari ayandi mabanga y’iwacu, y'abatimbo kama tuba tuzi na nyimwo ukagira uti iki kirazira iki kirazira iki kirazira mugabureye rero ko abavumbi bafite amabanga yabo nk'uko abarimbi bafite amabanga yabo nk'uko abandi bantu bafite amabanga yabo ni nk'uko nta muntu adazakubwira nka micorosoft ntiyokubwira amabanga y'ibyo akora nka nde wundi ntiyokubwira amabanga y'ibyo akora ntibuturara wibwe honyine abavuzi b'ingoma baratwabuye baratwabuye hari ibyo tutababwira ntitushake kubabwira byose rero murambo barira amabanga anabwudze ibyo navuze nibyo mushobora kumenya hari ibindi mugabo umwana wanjye adi atsindizi ne niba warangije za kirazira ntazirangije none patrice hari imigambwe ifite ingoma ese tukivuga muri kirazira ese imigambwe cyangwa abantu runaka bakagombye kugira ingoma zabo icho kibazo kigarutse muri vyaa bindi naza ninaza hey. akaranga k'abatimbo okay. burya kubisanzwe itandukaniro ry'umuvuzi w'ingoma nkivuga nagomba umugambwe ntushaka kugira abavuzi b'ingoma Uti uatuazo kuko umutimbo niw'igihugu gucose. nta muntu n'umwe avuga ngo ariko aravuza ingoma zo

ni ikintu cy'igihugu cyose ntibishobora kuyiharizwa n'umugambwe kanaka ntibikunda aho ni ukumva barira aha kandi ndi kumvuga nk'umuntu w'umuhinga si ntago nta n'umwe ndi kundi urutoke mugabo umugambwe ntushaka kugira abavuzi b'ingoma babo ndongera baze uzabisobanurira neza ingoma zemerewe ku njyewe ntekereza ko cyangwa aranigeze gusoma ko ingoma zavugirizwaga umwami ariko ubungubu tubona zivugirizwa abageni mu manza ibyo bintu wabidasobanuriwe ndetse neza na neza ingoma nibyo zaragiye ziratituka niko ntibabivuga zataye ni ko zatitutse mu ijambo rimwe ariko ngo kandi ntizatitutse ni uko hariho abantu bavuga ngo bagumya abanga hariho abantu babaryama ku ibanga hariho ababahera hariho abasonza ntibihebure baryamye ku ibanga abo ni babandi baje bo mu gishora b'imakebuko bo mu ihigiro b'ibusangana bimugera

amateka ntabwo idahindura icyitegererezo bahavuye batanga uko bazivugiriza n'umuperezida none ko atamwaba none ko atabaganwa bariho ubu hari abagouverineri baburamatari ubu hari abasitanteli kandi bacunga mu kirundi ngo ingoma ivugirizwa uwimye uwimye akima ari umukuru w'igihugu umuperezida ziramuvugirizwa uwimye akima ari umu umukuru wa komine ziramuvugirizwa umugabo ingoma zahavuye zitangura kwa kundi navuga ngo ni hirya yejo hamwe navuga ko ingoma zahavuye ziga abandi bantu abo bandi bantu bazinze batagira ibanga ry'ingoma batagira akarangamutima k'abatimbo kama bagashyira bazivuza uko bashaka ugasanga rero nta bagiye kuvugiriza warongoye abandi bakagenda kuvugiriza umuntu umwe umuntu yabyaye undi bakavugiriza umwaka umuntu afise umwaka w'amavuka yongeye ku mwaka mu myaka afise ibyo rero ugasanga ntibikogwa, ibyo ntibikorwa n'abatimbukamba abo bandi rero niho navuze ko jewe nzovuga ebyo nzotandukanya kama. abatimbukamba ngombwa guhenga akarorero mu bihumbi bibiri na cumi na gatandatu akanyagatoya mu bihumbi bibiri na cumi na gatandatu harabaye higanwa n'abavuzi b'ingoma begamiye umugambwe uri ku butegetsi mu burundi abatimbukamba ntibari barimwo sida kubera yashya icyo gihe ari mu burundi abavuzi b'ingoma bamugishora namukamo ntibari barimwo kuko niba bashaka kuvugiriza umugambwe n'umunsi n'umwe bo bavugiriza igihugu ubahamagaye ukabahamagara uri indongozi barakuvugiriza umugabo uvunze uti jyewe indongozi ni uvugane y'uko barashaka kutaza kuvuza ingoma kuko bavugiriza ubwiyemye umugabo uwo muntu atwara umugambwe hanyuma akaba azwi akaba yariimitswe azwi neza barashaka kumuvugiriza kuko yari aronze ubukuru nawe nyine yaburonze umugabo ukwiyumvira ko abatimbo kama gishora makebuko, higiro nk'igiheho bashaka kugenda kupfuza nk'ubuhari nk'iyiganwa ry'umugambwe ka naka ntibagenda none ingoma z’i Burundi zaranditswe muri unesco nkiragiye impuzamahungu nsigara bwenge iryo tegeko uryibaza aho irya ego harasohotse itegeko yuko uburundi bufise intabonwa bufise ingoma zirandikwa jenda ashima rwose narashimye kuko ni itegeko riha uburundi akanovera ni itegeko rituma uburundi bumenyekana niye rituma buri umenyekana ni uko gusa usanga hari abarundi bamwe bamwe nk'abantu badakunda uburundi usanga ari rimwe rimwe bazakwantika amakete muri unesco baharira kuri ibi baharira kuri ibi baharira kuri ibi mugabo mugabo ari bisanzwe iryo tegeko rero ku bisanzwe riravuga ko abagore kizira ko bavuze ingoma ee byaba ari ikintu nagomba kuvuga byibundi mutimbo kama kandi umutimbo kama n'umuntu yubaha inzego ni umuntu wiyubaha inzego ni umuntu wiyubaha ubutegetsi ubutegetsi rero bw'uburundi ko bwafashe ingingo yo gusohora ry'ategeko ni ukujyubaha ni ukujyubaha ku mbuga umuntu agatangura akavugana ko atakidahinduka umuntu akaraba ko hariho ibintu byotezura byotezura gatoya ku buryo rero jewel aho mpagaze urahazi na nahavunze we uri kurangurukirana urahazi narahavuze nahavunze ejo cyangwa hirya yejo nuko abagore batavuze ingoma kwa abagore bavugije ingoma nta kosa ririmo na nta cyo babishye na kimwe mu micyo kama y'abarundi nta na, na kimwe hanyuma hakabaho namahera baka bavuga ubushiranganje bwa ravuze ari amahera kumbure muri Canada tuza turatanga tugiye kuvuza ingoma bijye biraguye bijye biraguye n'ukuri kuko ayo mahera basaba umengo ni bihumbi bibiri bya iyo tugiye kuvuza ingoma ntanayo turonka ntanibihumbi bibiri turonka ntibikunda na gatoyi nibyo ukunda kuko nka jewu umugwimvi se w'abavuzi b'ingoma n'umugwinovuga nti uradimbutse kuko jewu ku bisanzwe nta mahera ntuvuga kujya inaka jewu nigisha abana kuvuza ingoma hanyuma nkabakundisha uburundi nkabakundisha umuco kama w'ingoma nta mahera tuba tuje kurondera kuburyo rero twe tutagenda naho tuzoza kuvuza ingoma mu ntuze mu mu kuri kuri Canada ku munsi wa Canada itari kimwe yo kwezi kwindwi nta bibiri baduha rero umuntu acya kugira rero ati uzori bihumbi bibiri kandi ugiye kuvuza atabyuronka cyo kuvyo kugora mugabo hariho yindi migwi ushaka gusanga ko muri yaronka jewe nta byo nzi neza kubera iyo migwi nta yonzi bikaje bivuga ariko bigora cyane mugabo iryo tegeko kandi riravuga ku bisanzwe ari uko ubwirizwa gusenzera nka twebwe turi muri canada tukubwiriza gusenzera uburundi ko dusanzwe tujya ku mvudu ngoma ibyo ndabikora umugwi iwacu ubaye kigabiro ndaza kubigaruka ko hanyuma nshaka inzu bigaruka ko hirya yejo ejo kigabiro waranditswe muri canada wongera urandikwa no muri ambasade turafise ikete ni ukuvuga baratunze niba tugiye kuvuza ingoma ahantu turabwira turabwira ubuserukizi uh, bw'uburundi muri canada ko dufise ahantu hari hari tuzoja kuvuza ingoma kugira ngo hamwe uburundi dukenera ntidusange ari ibintu bigonganye mugabo ari ibintu bigonganye na mbere nuko ingoma uburundi ivyo ndabikora gose kuko hariho umwubahwa yitwa ambasaderi donias niyo niyo ngabo niwe yambwiye ati patrice bujya wewe uryambaza byorere gusumbagerewe ati wewe burya abantu bo muri canada barakuzi cyane gusumbagerewe kandi bakuzi kubera ubvuzi ingoma kandi burya ntiyabesha, akambwira ati bujya wewe n'imodoka yawe bujya barayiyinzi bugira iyi modokari itwara ingoma buge barayizi hariho abayizi benshi nubwo ugasanga nk'imodokari ya ambasade ntishaka kumenywa cyane kuko kubera iki kubera umuntu w'umunyabugendegene umuntu w'umuco kama avuze ingoma aramenywa rero nkagira nti abavuzi b'ingoma twebwe nkawe rero nuri ku ruhande rw'ibanze ni urwaya kigabiro aho mpagaze aho rwaya kigabiro ihagaze ikirere twari risoneye ni nacyo gituma tutabandanije abagore bavuze ingoma mukabo tubanda tubiganira hari gihe tuzobona ko kumbure ahoba ibi ifye twohindura uh, bikeya muri iyo tegeko mugabo nokuri iyo ngiye kuvuza ingoma hantu ndamenyesha ubusekizi bwo Burundi kugira ngo ari hamwe bonkenera nti ibintu ntibigongane canke mbere naho ngiye kuvuza ingoma ndakunda kugira ubuserukizi kugira ngo baze tujane buryo turi turavuza ingoma tukavuga tuti rero burya umuntu aserukira uburundi nguyo ninaka naka nabuserukira akavuga ijambo yego ego e, mubu, ndibuka, ndibuka twege mu 2010 baraduhaye ibendera rya francophonie baraduhaye umugwi wanje wa barauhaye ibendera rya francophonie ko twege turi nta turi inseruka rukambye mu bintu vya francophonie ko twebwe twama dushiki dushigikira abantu bavuye igifaransa muri canada kandi ko twebwe twashoboye ku, kuza turigisha kuja no mashure menshi tuvuze ngo mu mashure twabaduhaje aho gashimwe aho gashimwe rero ico gihe n'ubuserukira Burundi niho yarari ntwe mbere yabanje kwakira iryo bendera amare babona kuri nshikiriza hanyuma ivyo re nkavuga ndi iryo tegeko liriho n'ivyo n'ivyo n'ukuri ntawo bideha mugabo tubandanya tubiganira kugira ngo tuvyumbe twese kumwe hanyuma bavyumve kumwe

hanyuma nkabisigura ingorane dufise n'iryo tegeko hanyuma tugashobora kubyumva ibintu kumwe ni ukujya rero ko icyo kibazo ni ucishu ko nacishuye neza hari akandi kabazo ufise wowe ukambaza hanyuma ngo akiri izuba ino munsi nkazugarukemura rero ni rwose kandi wabisubije neza kandi turabashima mu bigo by'amoko kandi turakomeza tugushimira kubona ugumye aho ngaho imoriyare kandi abanyamoriyare bose turabashimira turabasuhuza abashaka kuza muri studio zacu tubahaye ikaze namwe muri otawa mwese twese turabahaye ikaze nko bisanzwe musanzwemomudukurikirana muri byo no kuri youtube video menshi cyane murakoze naho butaha